ʻIa haere rātou i te haupoʻo e tāpeʻa mai, ʻia hoʻi rātou e tāpeʻa mai ʻō nei, haʻamata rā te taʻata e haere mai ra e hiʻohiʻo haere i te mau tauihaʻa a teie nei mau rima ʻī e vai ra i ʻō nei. Tā tātou mau upoʻo parau, te huru atoʻa o te reva tuhaʻa pae mā o te mataʻi pūai marū mai ra, tō teie nei te tauiuiraʻa ia o te huru o te reva i te haupoʻo, teie vāvea i tīaʻihia ra noa ananahi, tauraʻa mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva o te fenua nei. Mau piti tuhaʻa o te fare utuuturaʻa maʻi o tā tātou e hiʻo mai reira, ʻāpaʻauraʻa hoʻi te feiā maʻi ʻāvarahia 2 matahiti, fare nānaho tiʻaʻauhia i te hōʻē taote, nā reira atoʻa e piti tuati maʻi. Terā mai hiʻo atoʻa tātou i te huru o te reva i Tuhaʻa Pae mā te ʻūpua tau ia nō te mataʻi pūai e marū mai ra, ʻāreʻa i tō teie nei ʻua ʻite ia tātou te tauiuiraʻa o te huru o te reva, nō teie rā hōroʻaraʻa i te haupoʻo, teie hoʻi e vāvea i tīaʻihia ra noa ananahi, e tauraʻa teie mai roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva e vai ra i Tahiti Faʻaʻā, ʻāpapūraʻa hau roa tō faʻaineinehia mai, rarahu maha, Laure Philibert. Mai te haʻamataraʻa te tataʻuraʻa hōrue, ʻaita te mau ʻare i maraʻa i te haupoʻo nei. Te tātararaʻa ia te pū hiʻopoʻaraʻa haʻamauhia i Tahiti Faʻaʻā. E tiʻa tātou nō te mea, nō te mahana noa ananahi, e riro mai, e pūai mai te hōʻē vāvea nā te pae ʻapatoʻa, toʻa o te rā, e te hōʻē faito 3 mētera i tō tātou nei pae fenua tō Taiete mā. Nō niʻa iho te pae o te hōrue, e manaʻo nei vau, e ʻanaʻanatae mai tō tātou mau feiā, mau ʻaito. I Tuhaʻa Pae mā, tei raro noa ʻoia i te faʻaararaʻa puatou nō te mataʻi pūai, i au ra i te tauraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e marū mai te mataʻi, i Raivavae e ʻo Rapa, e tāmau noa te vero ua faito pūai. ʻOia mau, mea pūai hoʻi te mataʻi terā mau pae, nō te mea tē vai ra vero mataʻi i te pae ʻapatoʻa o te rā, o te mau motu Tuhaʻa Pae mā, e nā terā vero mataʻi e hōroʻa mai te mau mataʻi pūai. E riro rā te mataʻi, nō te taime heihei, e topatopa riʻi mai. I tō Taiete, nō teie taime nei, tē faʻarumaruma noa ra te raʻi, e rau ʻai mai ra i teie hepetoma. Terā haere mai tātou i te pā o teie nei heiva tūʻaro nui, tārena atoʻahia i roto i te tereraʻa ʻohipa a te faʻatere hau Guévenoux, fārereiraʻa i te mau māmari maʻi i te piho i Vairaʻo. I reira, ʻua tītau manihini atoʻahia te tahi pupu nō Aotearoa, ʻua haere mai rātou i te fenua nei, faʻananearaʻa i tō rātou ʻite i roto i te faʻaʻohiparaʻa o te vaʻa tāʻie, ʻoia hoʻi te holopuni, haʻapāpūraʻa hau roa tō faʻaineinehia mai e Aromate Itihau. Nā te ʻoto o te pū, i au te peu tumu o te fenua nei, e fāriʻi i te manihini taʻa ʻē, i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa rima ʻī i Vairaʻo nei. Manihini taʻa ʻē, e ʻore e ʻitehia nei i te mau mahana atoʻa. Nehenehe parau ē, ʻua haere mai ʻōna mā te tamato mau ʻohipa e faʻaʻiteʻite nei. E mea ʻoaʻoa tō te māfatu, nehenehe parau ē, e te faufaʻa ʻorehia, e faufaʻa maitaʻi teie. Haʻafaufaʻa tā tātou rima ʻī, te tumu atoʻa ia i faʻanahohia i teie peho, heiva tūʻaro nui teie e tupu ra i ō tātou nei, e tē tiʻaturihia ra ē, e rahi mai te manihini. E nā roto te hepetoma mai te monirē haere i te mahana pae, e te toʻo e taʻata atoʻa. E tāpiri nei hoʻi te mahana pae haere atu i tāpati, mea faʻahiahia, mea pauroa mahana tē haere mai nei ra i taʻata fārerei, e haʻamau atoʻa hōhoʻo atoʻa, mea faʻahiahia. I teie poʻipoʻi atoʻa nei, ʻua ʻāmui mai te mau horo moana nō te mau vaʻa tāʻie holopuni, i roto i te manaʻo ē, e faʻafāriu te uʻi ʻāpī i niʻa i teie faufaʻa tupuna. ʻAita, tē hinaʻaro ai tātou e faʻatupu au teie tere, nō te haʻapiʻi tō mātou nā fea parau ē, nō tātou hīroʻa, e nō tō tātou uʻi ʻāpī, nō ananahi. Nō te faʻananeanea ia rātou, e nō te faʻaʻite ē, tē vai ra teie mau parau vaʻa, e te ʻie. Nō te mea, ʻua moʻe roa tō tātou ʻiteraʻa nō teie vaʻa tāʻie. ʻĀreʻa, i tō rātou pae, ʻaita roa atu teie faufaʻa tumu i moʻehia i roto ia rātou, e inaha, tītau manihinihia teie mau pupu nō Aotearoa mai, haere mai, e faʻananea atu ai tō rātou ʻite i te faʻaʻohiparaʻa i teie mau vaʻa tāʻie, te holopuni. ʻUa haere mai mātou i ʻō nei e piti hepetoma. Haere mai e faʻaineine nā muri iā Teiva, tere mātou ʻati iā Tahiti, haere roa i Moʻorea, taʻata ravehia ʻo Teiva, te tumu ia mātou ʻāpeʻe i tāna mau haʻapiʻiraʻa, e tere haere i roto i te moana o Tahiti. E mai te peu, tē haere riʻi noa mai ra te taʻata e hiʻohiʻo te pehe o Rimaʻī, ʻaita i tae roa i niʻa i te faito i manaʻohia ana. E parau mau, te haʻamataraʻa mai, taʻata riʻi hoʻi, ʻaita rā e navaʻi roa nō te hoʻo haere ra. E teie nei rā, fātata e piti mahana teie nei, ʻua haʻamata riʻi mai te taʻata i te haere mai, e te tāpeʻa mai ʻō nei, ʻia haere rātou i te haupoʻo e tāpeʻa mai, ʻia hoʻi rātou e tāpeʻa mai ʻō nei, haʻamata rā te taʻata e haere mai ra hiʻohiʻo haere i te mau tauihaʻa teie nei mau rimaʻī e vai ra i ʻō nei. Te mea pāpū rā, nā roto i teie tere tō te faʻatere hau i te pehe nei, ʻua noaʻa roa iāna i te tāmatamata haere i tā tātou mau māʻa riʻi huru rau. Terā, mai vai ra ʻo hoʻi ia tātou i te ahupoʻo nō te mau rāveʻa pāruru ārai hiʻopoʻaraʻa haʻamauhia i tō te ʻāua mūtoʻi farāni, e ʻere faʻahou i te tuhaʻa o te uāhu, ʻua tuʻuhia ra i teie vāhi, e ʻere hoʻi te mea ātea atu i te fare pure Saint Benoît, te tumu faʻaʻōhieraʻa i te tere o te feiā e noho nei i reira, vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo atoʻa ra ʻo tei faʻanaho, haʻamau atoʻahia, nō te taʻatoʻaraʻa te feiā mātaʻitaʻi i te manihini, manaʻo ia o te tōmānā nō te ʻāua mūtoʻi farāni Paul Dumont Saint-Priest, hurihia mai tō tātou nei pāpiʻi veʻa, Davidson Bennett. Maintenant, on est de plain-pied dans la E nō te mea ʻua haʻamata teie tataʻuraʻa huru ē tā mātou atoʻa tuhaʻa ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa i te haere mai i ʻō nei. Tā mātou ia e faʻaoti e haʻamau i te vāhi hiʻopoʻaraʻa i teie tuhaʻa o te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i teie fare pure Saint Benoît. Nō te manihini e te taʻata mātaʻitaʻi, e hinaʻaro nei i te haere mai i teie pehe mātaʻitaʻiraʻa nō te haupoʻo nei. ʻUa hinaʻaro atoʻa rā mātou e ʻia riro atoʻa ei vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te taʻata, i ʻō nei, e 50 rahiraʻa vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo faʻanahohia, e mai te peu e ʻī, e hiʻo mai ia te tōmite heiva tūʻaro nui o te hōrue, e vāhi ā nō te taʻatoʻaraʻa. Dès lors qu'il y aura de la disponibilité sur ces parkings, on pourra accueillir du monde. Terā mai, nō te ahupoʻo i roto atoʻa i tā tātou mau parau ʻāpī nō te ʻeheʻehe nei, hiʻo atoʻa mai tātou i te tuhaʻa o te utaraʻa nā te reva, i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa o te tupu nei i te fenua Peretāne, maha manureva ʻāpī ATR 72 tōmā 600, poroʻihia ra e te tētē Air Tahiti, tīaʻihia nō te matahiti 2025 e te matahiti 2028 ʻia ʻāmuihia, e pae atu ra ia manureva ʻāpī, mauhia ra e te tētē, te poroʻiraʻa ia a teie mau manureva, ʻia au atoʻa ra i te faʻaauraʻa, te hiʻopoʻaraʻa tāmau, hōʻē matahiti, vaʻu matahiti te maoro, ʻia au hoʻi i te faʻaauraʻa o teie nei tētē, ʻo tei haʻana i te tuhaʻa fenua Peretāne. Hiʻo atoʻa mai tātou i te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, teie parau huru rau nā tātou, ananahi, ʻua haʻamata te mau fārereiraʻa i rotopū i te mau pupu e te mau faʻatere tētē o te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, ananahi atoʻa e tupu atoʻa te mau fārereiraʻa tauʻaraʻa parau i rotopū i tō te faʻatereraʻa mau pupu atoʻa o te fare rata, hōʻē atoʻa nō teie atoʻa mau tiʻa atoʻa pāruru atoʻa nei, taua parau atoʻa rātou, hau atoʻa ʻa manatu ai tā rātou nei faʻaearaʻa ʻohipa, ananahi i te tuʻiraʻa pō. Haere mai tātou i te pae nō te, mai te faʻarahi atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i te ʻōmuaraʻa, mai te mea te fifi nei te fare maʻi nō Raʻiātea, mea ʻē ia i te fenua Maupiti, fare utuuturaʻa maʻi tā teie fenua, nehenehe te nahonaho, ʻāvarihia i te matahiti 2022 ra, haʻapāpūraʻa hau roa tō teie nei tumu parau nō teie pō, Jessica Doucet, Laure Philibert, Thierry Nui Pahuiri Philippot. Teie te fare utuuturaʻa maʻi nō Maupiti, i ʻō nei hōʻē tōte e piti tūʻati maʻi e rapaʻau nei i te huiraʻatira i te mau mahana atoʻa vaʻu taʻata maʻi e fāriʻihia. Les jours chargés, c'est lundi, mardi. Ils attendent lundi pour venir consulter, de dire, aïe, je suis tombé, je me fais mal. Voilà. Ne parlons pas de la goutte, hein, de la goutte, ils viennent pas nous embêter samedi, dimanche, ils viennent lundi, et, ah, j'en peux plus. E mea nahonaho maitaʻi te materia, tē vai ra te vāhi pataraʻa hōhoʻa, te vāhi hiʻopoʻaraʻa, nā reira te vāhi rapaʻauraʻa i te mau maʻi e ʻere i te mea fifi roa. Te mea noa e toe nei te fare rāʻau, nā teie atoʻa mau tūtū e haʻapaʻo i te reira. Te tahi faʻahiʻoraʻa rāʻau? Tā pura rāʻau, mea pātia paʻi nā roto i te uaua, terā paʻi mau maʻi rū. Teie nei tae mai ra, e tano hoʻi ia, e hiʻo paʻi taiʻo mahana, ʻaita nei rāveʻa, poroʻi faʻahou, te reira paʻi, terā e pauroa. Te maʻi ʻōmaha tihota te maʻi rahi roa aʻe i Maupiti nei, nō te toeʻa tītauhia ia e faʻareva i te taʻata maʻi i Raʻiātea ʻaore ia i te fenua Tahiti. E aha te ʻāpī ʻia faʻarahihia te mau rereraʻa manureva? E maitaʻi ia nō te mau faʻarevaraʻa rū i te mau mahana atoʻa, nō te mea te tahi taime, e tīaʻi roa hia, e piti e toru mahana nō te faʻarevaraʻa rū. e tauraʻa manureva naʻinaʻi roa i Maupiti nei. La piste est courte à Maupiti. E ʻia ua hoʻi ra, eʻita te manureva e nehenehe e tau mai. Ne peut pas atterrir. Tē tiʻaturi nei teie mau rave ʻohipa nō teie, e maitaʻi atu ā te parau nō te rapaʻauraʻa i teie mau mahana i muri nei, nā roto paha i te faʻanahoraʻa i te parau nō te haʻafānauraʻa i te mau vahine i Maupiti. Terā mai, nō Mauroa, te oraraʻa faʻaroʻo i Popora, tuhaʻa maha, te ʻiritiraʻahia te 139 raʻa o te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻāmui a te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi i teie mahana nei, tumu parau i teie matahiti, te mata o te parau, te ʻāra o tei faʻaʻāpī atoʻa i tāna arataʻiraʻa ʻohipa i teie matahiti nei nō teie tāpati, ʻua faʻanaho noa ʻoia i te tuhaʻa o te papa haʻamoriraʻa, nā te Atua te parau, te Atua ʻoia anaʻe ia te parau, ananahi te roaraʻa o teie hepetoma ʻoia i tuatāpapa ai te oraraʻa o tāna ʻĒtārētia, vauvau atu ai teie tāpati i muri nei, i mua i te hui faʻaroʻo, mau faʻaotiraʻa o tei ravehia e rātou te mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra, mai roto mai i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te tahi atoʻa parau riʻi ʻāpī nā tātou i te fenua Farāni, ʻua fārerei atu tā tātou nei pupu ʻohipa, Julien Panafieu Wallis Glaise, ia Haʻanui Bailey, 28 matahiti tō teie taureʻareʻa, taureʻareʻa nō te fenua nei, 2 matahiti te oraraʻa i te fenua Farāni, tuhaʻa hoʻi ra nō Pari, te mea e te tōroʻa o tāna i tītau ra, te taʻata haʻuti i roto i te mau hōhoʻa teata, terā mai te mau tātararaʻa. I have to go. Tau matahiti tō rāua taʻa-ʻē-raʻa i te fārerei faʻahou nei i tāna i here. Te tahi teie o te tuhaʻa e haʻutihia nei e Haʻanui. Will you stop thinking about what everyone wants? Okay? Stop thinking about what I want, what he wants, what your parents want. What do you want? It's not that simple. What do you want? Muri mai tāna tau haʻapiʻiraʻa i tāna tae i te parau tūʻite, ʻua hoʻi mai Tahiti nei nō te ʻohipa. ʻAita rā i maoro, ʻua faʻaoti e faʻaruʻe i te ʻāiʻa nō te reva i Farāni, i roto rā i te tāviriraʻa o te hōhoʻa teata. Chacun a son chemin. Te reira taʻata i tāna hiʻoraʻa, tāna huru faʻaineineraʻa i tōna ananahi. Vau, ʻua faʻaoti au ē, e vaiiho i tōʻu fenua ʻāiʻa nō te haere mai i ʻō nei, e ora i te tahi ʻohipa ʻē atu ā, i tāʻu i haʻapiʻi na i Tanata. E mea au nāʻu te hōhoʻa, e te teata, ʻaita vau i māʻiti i te haʻuti i te mau huru hōhoʻa atoʻa, noa atu ʻaita i ʻitehia, eʻita rā vau e tuʻu. E tītau vau i te faʻatupu i tāʻu ʻōpuaraʻa. E ʻere teie te hōhoʻa mātāmua haʻutihia e Haʻanui, hōʻē hōhoʻa tē matara atoʻa mai te matahiti i muri nei, e tiʻaraʻa faʻehau pāniora o tāna ia e haʻuti. Bouquet de fleurs, dîner aux chandelles, balade romantique. Et quand elle s'y attend le moins, mec. Mais c'est sûr que moi, je me projette pas. ʻAita vau e manaʻo ra ē, e hoʻi i Tahiti nō teie taime nei. E tītau vau i te haʻuti i te hōhoʻa i Farāni, Marite, i te tuhaʻa ʻEuropa, nō teie taime nei, mea rahi roa tāʻu mau aniraʻa e tāviri i Farāni nei, mea au roa. So, yeah. Te hōhoʻa ʻaore rā te teata taʻata ora, moemoeā ia Haʻanui, tītauraʻa hoʻi ra i te hōʻē tiʻaraʻa taʻata haʻuti teata tuiroʻo. Tāna ia tautoʻoraʻa. Terā mai Homa, nā teie atoʻa tumu parau faʻahope atoʻa i tā tātou veʻa Tahiti nō teie hopeʻa hepetoma nei, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te pupu ʻohipa roto maʻa Taimeti, Davidson Bennett nō te arataʻiraʻa i tā tātou nei veʻa nā roto i te reo Farāni, ananahi te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī nā Vaitiare Nauta, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī haʻapaʻo mai nō ʻō nei, ʻaita atu e poroʻiraʻa, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.